problemi, apparati. Pensa di Oh!
años tiene. Thank you.
Yeah.
Just a second.
Cuddy. Hajde, hajde, softa.
ャバってあ、
知道，那叫什么？太贵。那叫什么吧？干嘛的？不说话。Ko je više stručni da komentariši futbol? Bijući reprezentativac. Dobro,
Hey!
kako da se papira. Nije mu ništa, boli nas. Thank you.
Hvala se, evo. Ajde, vidjet ćemo, čut ćemo. Ajde, čut ćemo se. Dolazi im uskoro. Babar? Se ne vidimo. A? Hvala, gledaj. Presjeć, ovaj dolazi u sljedeći. Ako Bog da, jel ostaješ TZ? Ne. Ajde, čut ćemo se onda. Ajde, čut ćemo se. Baba, baba. Evo. Da, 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 da